Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hayvan figürlü battaniye yapımı Part 11 ile devam ediyoruz. Bu bölümde maymun, kaplan, bir de penguen figürlerinin yapımını anlatacağım size. Ancak başlamadan önce kanalıma ücretsiz abone olur, videomu beğenir, bir de yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Hazırsak haydi başlayalım. Maymunun bakın şu kafa şekli için önce arkadaşlar bir sihirli halka yapın. Ardından sihirli halkanın içerisine 16 adet ikili trabzanınızı yapın. İkinci sıraya geçtiğinizde her boşluğa ikişer adet yine ikili trabzan yapacaksınız arkadaşlar. Sıra sonunda toplamda 32 adet ikili trabzan elde edeceksiniz. Ardından arkadaşlar 3. ve son sıraya geçin. Son sırada ilk boşluğunuza 1 adet ikili trabzan yapın. Bir sonrakine 2 adet. Bir sonrakine 1, bir sonrakine 2 adet şeklinde, yani bir tek bir çift, bir tek bir çift ikili trabzanlar yaparak sıranın sonunda 48 adet ikili trabzan elde edeceksiniz arkadaşlar. Bakın en son birleştirmenizi yapın. Birleştirmenizi yaptıktan sonra 1 adet zincir çekin ve ipinizi kesin arkadaşlar. Bakın maymunun yüz şekli, kafa şekli daha doğrusu bu şekilde. Yüzünü daha sonra yapacağız. Şimdi bakın kulağın yapılışını göstereceğim size. Kulak için arkadaşlar bakın kulak içi için bir açık renk ip. Ben şu şekilde bir bej rengi ip tercih ettim. Bakın bunun için yine bunu birlikte yapalım. Bir adet birlikte bir adet ben hazırladım. Şimdi bir tane de birlikte yapalım. Önce bir sihirli halka yapın arkadaşlar. Şimdi sihirli halkanın içerisine 11 adet sık iğne yapacağız. Bakın bilmeyenler için arkadaşlar sık iğneyi hemen bir tekrarlayayım. Bakın tığımın üzerinde 1 adet ilmek var. Herhangi bir ip dolamıyorum tığıma. Sihirli halkamın içerisine batıp 1 adet ilmek alıyorum ve tek seferde çekerek sık iğne yapıyorum. Bakın bu ikinci sık iğnemdi. Hemen bu şekilde toplam 11 adet sık iğne yapalım. Bakın bu 4, 5, 6. Kulağı birlikte yapacağım arkadaşlar sizinle. Çünkü renk değişikliği var. Renk değişikliğini göstereceğim size. 7, 8, 9, 10 ve 11. Şimdi 11 adet sık iğne yaptıktan sonra bakın sihirli halkanızı sıkın. Ardından bakın ilk sık iğnenin tepe boşluğuna batın. 1 adet ilmek alın ama kapatmayın. Renk değişikliği yapacağız. Bakın dilerseniz kapatıp bir zincir çekip ipinizi kesebilirsiniz. Ama bakın bu anlatacağım çok daha profesyonel ve çok daha pratik bir yöntem. Bakın hemen kapamayı ikinci rengimizle yapacağız. Yeni daha doğrusu geçiş yapacağımız renkle yapacağız. Arkadaşlar bunu tüm tığ işlerinizde kullanabilirsiniz bu yöntemi. İpim maalesef düğümlenmiş şurada. Şöyle bir kesmeden açmaya çalışacağım ama çok da vaktinizi almak istemiyorum. Şöyle şuradan bir keseyim ipimi. Şimdi bakın arkadaşlar. Tüm renk değişikliklerinizde mesela diyelim ki bu bir trabzan. Trabzanınızı yapın. En son kapamanızı hangi renkle devam edeceksiniz o renkle yapabilirsiniz. Bakın hemen kapamayı renk değiştireceğim iple yapıyorum. Sökülmesin diye hemen 1 adet zincir çekeyim. Zaten bir üst sıraya çıkmak için zincir çekecektim. Şimdi bakın arkadaşlar açık renk iple işim bitti. Hemen bunu kesiyorum ve kahverengi ipimle geçiş yaptığım iple bağlıyorum. Yalnız bakın arkadaşlar bağladığım ip benim sihirli halkamın ipi değil. Kestiğim ip. Sihirli halkamın ipi bakın şu alt tarafta tek başına duran ip. Bakın 2 kere bir düğüm attım. Şimdi arkadaşlar bu hem 2 ipi hem de sihirli halkamın ipini şimdi yürüteceğim. Şu açık renk ipi bir kenara bırakayım. Şimdi bakın arkadaşlar. Kaydırma yapmış olduğum boşluk bakın benim burası. Bakın şurası. Şöyle bir ben de net göreyim. Şimdi aynı boşluğa yeniden giriyorum. Yine 1 adet buraya bir sık iğne yapıyorum. Hemen bir sonraki boşluğa geçiyorum arkadaşlar. Bakın bir sonraki boşluk burası. İplerimi de bakın yürüteceğim. Böylelikle gizlemiş olacağım.
Bir sonraki boşluğa 2 adet sık iğne yapıyorum. Ardından bir sonrakine geçiyorum. Bakın buraya 1 adet. Yani bir tek bir çift sık iğne yapacağız arkadaşlar bu sıraya. Bir sonrakine geçiyorum. Bakın buraya 2 adet sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine geçiş yapıyorum arkadaşlar. Bakın buraya 1. Sonrakine geçiyorum. Bakın buraya 1, 2 adet sık iğne yapıyorum. Hemen bir sonrakine geçiyorum. Bakın buraya 1 adet sık iğne yapıyorum. Bu arada iplerimi gizlemeye devam ediyorum. Bakın buraya 1 adet yaptım. Bir sonrakine geçiyorum. 2. Bakın bu ikinci sık iğnem. Bir sonrakine geçiyorum arkadaşlar. Bakın burası 1. İplerim biraz uğraştırıyor beni. Bir sonrakine geçiyorum. Buraya 2 adet sık iğne. Bir sonrakine yine 1 adet sık iğne yaparak sıramı tamamlıyorum. Hemen bakın arkadaşlar, ilk sık iğnemin tepe boşluğuna girdim. 1 adet ilmek aldım. Tığımda bekleyen ipten kaydırdım. Ardından bakın 1 adet zincir çekin ve ipinizi bir miktar uzun bırakın. Çünkü şu kafa şekline daha sonra dikeceğiz bunu. Sıkıştırın güzelce. Şu artan iplerinizi de kesebilirsiniz. Bunları daha sonra temizleyeceğim ben. Şimdi arkadaşlar bakın bunları bir kenara bırakalım. Şimdi yüzün şu bölge, pardon, kafanın şu bölgesine bir yüz çalışacağız sizinle. Bunun için yine açık renk ipime geçiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. 7 adet zincirle başlayacağım. Bakın 1, pardon, bu kilit zincirim. Bunu 7 adet zincirime dahil etmiyorum. Bakın 1, çok sık olmasın arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi bakın 7 adet zincir çektim. Şimdi ben hep zincirlerin ters tarafına çalışıyorum arkadaşlar. Sizler dilerseniz tabii düz tarafına da çalışabilirsiniz ama şimdi oval taban gibi yani bu tarafa sık iğnelerimizi yaptıktan sonra dönüp bu tarafa da yapacağız. Bu sefer açılma oluyor arkadaşlar. Çok delikli oluyor. Onun için ben bu şekilde çalıştığımda öncelikle bakın zincirin ters tarafına çalışıyorum. Yani bakın ince tığımı yine bulmaya çalışıyorum. Bulamadım. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar, zincirin ters tarafında şu şekilde tek başına duran ipler var. Buralara çalışacağız. Şimdi bakın. İlk zincire atlayıp ikinci zincirin bakın şöyle tersinde tek başına duran ipin içerisine girip 1 adet sık iğne yapıyorum. Ardından bir sonrakine giriyorum arkadaşlar. Buraya yine 1 adet sık iğne yapıyorum. Şimdi peş peşe gelen 5 zincirimizin içerisine sık iğne yapacağız. Bakın bu ikinci sık iğneydi. Hemen bir sonrakine geçelim arkadaşlar. Bakın bu üçüncü sık iğne. Bir sonrakine geçelim. Dördüncü sık iğne. Bir sonrakine geçelim. Beşinci sık iğne. Şimdi benim bir zincirim daha kaldı. Bu zincirin içerisine de sık iğne yapacağım ama buraya 3 adet sık iğne yapacağım. Bakın hemen buradaki yine zincirimin tersinde duran ipin içerisine geçeceğim. Şöyle bu sonuncu zincir her zaman beni zorluyor. Bakın şöyle bir geçelim. Evet. Bakın buraya ne dedik? 3 adet sık iğne dedik. 1, 2, 3. Şimdi karşı tarafa geçtik arkadaşlar. Bakın yine ince zincir tığımı alayım. Bakın burası benim 3 adet zincir yaptığım boşluk. Bakın bu karşı taraftakilerin her birine, her sık iğnenin karşısına yine birer adet sık iğne yapacağım. Yalnız bakın başlangıçta şimdi arkadaşlar oval bir şekil yapacağız. Oval şeklin mantığı şudur arkadaşlar. Bu köşeye, bu kenara ne yaptıysanız bu kenara da aynısını yapmak zorundasınız. Şimdi bakın buradaki son zincire biz 3 adet sık iğne yaptık.
Demek ki şu baştakine de aslında bizim 3 adet sık iğne yapmamız gerekiyordu. Şimdi biz ne yaptık? Bir tane yaptık. Sırayı bitirdiğimizde bu boşluğa 2 tane daha yaparak burayı 3'e tamamlayacağız. Bakın hemen zincirden bu son 3 adet sık iğne yaptığım boşluktan sonraki sık iğnenin karşısına geçiyorum. Bakın hemen şurası. Bu arada arkadaşlar bu ipimi de yürüterek gizleyeceğim. Bakın hemen buraya batıyorum ve bir adet sık iğne yapıyorum. Ardından buraya toplam 5 tane yapmıştık arkadaşlar. Bakın şimdi bir 4 taneyi yapalım. Birinciyi yaptım. Bu ikinci, bu üçüncü, bu da dördüncü. Aslında biz başlangıçta 5 adet yapmıştık. Niye beşinciyi diğerlerinden ayırdım? Çünkü artık sonuncuya biz 2 adet sık iğne yapacağız ki diğer tarafla simetrik olsun. Bakın hemen bu 1, bu da 2. Şimdi bakın 2 adet sık iğne yaptık. İlk yapmış olduğumuz sık iğnenin şu şekilde tepe boşluğuna girin. Şu ipi de daha sonra keselim arkadaşlar. Artık daha fazla yürütmeye gerek yok. Buradan bir ilmek alın ve tığınızda bekleyen ipten kaydırarak sırayı birleştirin. Şimdi bir adet zincirle yukarı çıkacağız arkadaşlar. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakın ikinci sırada birinciye çift batacağız. Ardından bakın hemen şu kafanızı karıştırmayın. Bakın arkadaşlar ilk boşluğa, daha doğrusu şöyle diyeyim. Kaydırma yapmış olduğum boşluğa yeniden girin. Buraya 2 adet sık iğne yapın. Bakın 1, 2. Ardından bakın 4 tane tek yapacağız. 1, 2, 3, 4. Şimdi 4 tane sık iğne yaptıktan sonra sırada arkadaşlar aynı boşluğa 3 adet sık iğne yapmış olduğum sık iğnelerin ilki geliyor. Bakın hemen bu 3 sık iğnenin üçünün de tepe noktasına 2'şer tane sık iğne yapacağım. Bakın birinciye, pardon ip doladım, pardon. Birinciye bir tane yaptım. Hemen birinciye ikinciyi yapıyorum. Ardından ikinciye geçtim arkadaşlar. Bakın 2 adet de buraya yapıyorum. Ve sonuncuya geçtim. Bakın buraya da yine 2 adet yapıyorum. 1, 2. Şimdi yine 4 adet tek yapın. 1, yani her boşluğa 1 adet. 2, 3, 4. Şimdi son 2 sık iğnem kaldı arkadaşlar. Bu son 2 sık iğne benim bir önceki sırada tek olan sık iğnemi 3'e tamamladığım 2 adet sık iğne. Bakın bunlara da yine 2'şer adet sık iğne yapıyorum. Bakın birinciye 2 yaptım. İkinciye yine 2 yapıyorum. Bu sırayı bitiriyorum. Ama ne yapıyorum? İlk yapmış olduğum sık iğnenin şu şekilde bir tepe boşluğuna giriyorum ve bir adet kaydırma yaparak bu sırayı tamamlıyorum. Şimdi arkadaşlar bu sıradan itibaren bakın bu oval şeklin simetrisi bozulacak. Dolayısıyla lütfen vermiş olduğum sayılara çok dikkat edin. Bakın hemen bir adet zincirle yukarı çıkın. Ardından tığınızın üzerine bir adet ip dolayın ve aynı boşluğa kaydırma yapmış olduğunuz boşluğa 2 adet tekli trabzan yapın. Ardından arkadaşlar sonraki 5 boşluğun her birine birer adet tekli trabzan yapacağız. Bakın bu 1, 2, 3, bakın tığımın üzerine ip almayı unutmuyorum. 4 ve 5 adet tekli trabzan yaptım. Bakın arkadaşlar bir sonrakine 2 adet tekli trabzan yapacaksınız. Yani aynı boşluğa 2 adet tekli trabzan yapacaksınız. Ardından sıradaki 2 boşluğa birer adet tekli trabzan yapacaksınız. Bakın bu birinci, hemen bir sonrakine geçiyorum. Bu da ikinci. Ve bir sonrakine bakın yine tığınızın üzerine ip alın.
2 adet tekli trabzan yapacaksınız. 2 adet tekli trabzanımızı da yaptık. Şimdi arkadaşlar bakın. Yine tığınızın üzerine ip alın. Sıradaki boşluğu atlayacaksınız. Ardından bir sonrakine, bakın bunu atladık. Bir sonraki burası. Bakın buraya aynı boşluğun içerisine toplam 6 tane ikili trabzan yapacağız. Bakın ikili trabzan olarak çekiyorum. Hemen tığımın üzerine ip aldım. İkili trabzanı hatırlamayan arkadaşlar için hatırlatayım. Bakın tığımın üzerinde 3 adet ilmek var. İlk 2 ilmeği birlikte, son 2 ilmeği yine birlikte çekerek ikili trabzanımı yapıyorum. Bakın 2 adet ikili trabzan oldu. Tığımın üzerine ip aldım. Hemen üçüncüyü yaptım. 4, 5 ve 6. Bakın 6 adet ikili trabzanımızı yaptık. Ardından arkadaşlar bakın sıradaki boşluğu ve ondan sonraki boşluğu atlıyorsunuz. Üçüncü boşluğa giriyorsunuz ve buraya bir adet sık iğne yapıyorsunuz. Bir adet sık iğne yaptık. Ardından bir tane daha boşluk atlıyorsunuz. Tığınızın üzerine ip alın bu arada. Bir tane daha boşluk atlayıp sonrakine yine 6 adet ikili trabzan yapıyorsunuz. 1, 2, 3. Bakın hepsini aynı boşluğa yapıyorum. 4, 5 ve 6. Şimdi 6 adet ikili trabzan yaptık arkadaşlar. Bakın 2 adet atlayacağız. 2 sık iğne. 2 sık iğne ama bakın arkadaşlar buraya 6 adet sık iğne yaptığımız için 6 adet sık iğne yaptığımız için bakın şuradaki gözden kaçmasın lütfen. Burayı atlıyoruz. Sonrakini de atlıyoruz. 2 adet atladık ve üçüncüye yine bir adet tekli trabzan yapıyoruz. Pardon arkadaşlar. Buraya sık iğne yapıyoruz. Notlarıma hemen bir bakayım. Üçüncüye evet sık iğne yapıyoruz. Ardından 2 adet tekli trabzan yapacağız. Bakın hemen birinciye tekli trabzanımı yaptım. Hemen bir sonrakine de tekli trabzanımızı yaparak bakın sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Ardından arkadaşlar ilk başlangıçtaki sık iğnenin tepe boşluğuna girin. Bir adet kaydırma yapın ve bir zincir çekerek ipinizi uzunca tutun. Çünkü arkadaşlar bakın şurayla birleştireceğiz bu şekli. Ardından ipinizi kesebilirsiniz. Gördüğümüz parçaları bakın arkadaşlar ben birleştirdim. Yalnız bu yüz kısmını birleştirmeden önce bakın ağzı, dişleri ve burnu yapın ve de gözleri yapın. Şimdi önce bir ilmek oluşturun arkadaşlar. Bakın bir boydan diğer boya dümdüz bir şekilde bu ilmeği buradaki boşluktan girin. Burada bizim şeylerimiz vardı ya arkadaşlar. Boşluklarımız vardı. Bunların içerisinden girin. Bir adet ilmek alın. O ilmeği kaydıra kaydıra en son bu noktada bitirin. Bakın dümdüz bir ağız, herhangi bir yuvarlaklık, oyuntu falan yok. Ardından arkadaşlar bakın şöyle bir miktar bırakın, göz kararı. Ben de göz kararı bıraktım. Ardından bakın bu arada kaydırmanızı yaptıktan sonra ipinizi uzun kesin lütfen. Çünkü aynı iple dişlere ve buruna devam edin. Bakın sadece aşağı yukarı iğneme batırarak şöyle dişin birini oluşturdum. Ardından arka taraftan devam ettim. Yine aşağı yukarı yaparak ben bunlara üçer defa geçtim üzerlerinden arkadaşlar. Bakın ardından şu noktaya da burnu yaptım. Arkadaşlar ben bunları hep göz kararı yerlere yaptım. Siz şöyle ekran fotosu alarak ya da görseli dondurarak aynı yerlere yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Bakın ardından siyah ipe geçtim. İpimi burada bitirip kestim. Ardından siyah ipe geçtim. Siyah iple de arkadaşlar tamamen yine part 2'de yer alan aslan ve ahtapot figürlerinde yaptığımız gibi tamamen düğüm tekniğiyle göz yaptım. Bunları bitirdikten sonra bu parçayı diktim. Hadi diyelim ki bu parçayı diktiniz. Sonra bunları yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Çünkü zaten bu yüzey
kare motifimizin üzerine geleceği için arkası kapanacak. Hiçbir sıkıntı olmaz. Diktikten sonra da yapabilirsiniz. Ama ben dikmeden önce yaptım. Şimdi bakın ardından kulakları şöyle isterseniz direkt üstüne getirerek de dikebilirsiniz ama ben ucuca getirmeyi tercih ettim. Tercih size ait. Bakın bu şekilde maymun figürümüzü de tamamladık. Şimdi arkadaşlar bakın kaplan figürü için önce yine bir sihirli halkanızı oluşturun ve bu sihirli halkanın içerisine 12 adet ikili trabzanınızı yapın. İkinci sıraya geçtiğiniz zaman her ikili trabzanın tepe noktasına ikişer adet batarak toplamda bu sıra sonunda 24 adet ikili trabzan elde edin. Ardından 3. sıraya geçin arkadaşlar. Bu defa ilk trabzanın tepe noktasına bir tane, sonrakine 2 tane, sonra 1, sonra 2 şeklinde bir tek bir çift batarak bu sıranın sonunda da 36 adet ikili trabzanınızı elde edin. Sırayı bitirip birleştirmenizi yapın arkadaşlar ama bakın ipinizi kesmiyorsunuz. Şimdi ipinize böyle biraz uzakça bir noktaya, şimdi bir kulağı yaptım arkadaşlar, diğer kulağı birlikte yapacağız. Bakın ipinize böyle uzakça bir noktaya tığınızı geçirin, daha doğrusu önce bir ilmek oluşturun arkadaşlar. Daha doğrusu arkadaşlar burayı anlatmayayım da size. Bu tarafa yaptığımda zaten göreceksiniz. Bakın uzakça bir noktaya bakın kulağın birinin beyazını yaptık. Bunu turning iple de yapabilirsiniz. Bakın hemen diğerini birlikte yapalım. Şimdi diğerini yapmak için bakın arkadaşlar önce hemen bir ilmek oluşturalım. Bakın bir ilmeğimizi oluşturun. Bu kulağı da aynı şekilde yapacaksınız. Bakın bir adet ilmek oluşturduk. Tığımızdan çıkarmıyoruz bu defa ilmeği. Şimdi bakın arkadaşlar. Benim ilk kulağı yaptığım nokta burası. Buradan itibaren bakın 10 adet trabzanın tepe noktasını sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11.'ye tığımı geçirip buraya da yine ikili trabzan yapacağım. Bakın arkadaşlar burada 4 adet ikili trabzan var. Şimdi diğer kulağı birlikte yapacağız. Bakın tığımı hemen çıkarıyorum aynı noktaya. Diğer tığımı geçireceğim. Ama bakın tığımı geçirmeden önce bakın ilmek oluşturdum ya arkadaşlar. Hemen bir tur tığımın üzerine ip alıyorum ve 11. boşluğa girip bakın şu şekilde tığımın üzerinde 3 adet ilmek oldu. İlk 2 ilmeği birlikte, sonraki 2 ilmeği yine birlikte çekerek birinci ikili trabzanımı yapıyorum. Hemen bakın tığımın üzerine yeniden ip aldım. Aynı boşluğa yeniden giriyorum. Bakın 2 kere de çekerek ikili trabzanımı yapıyorum. Hemen buradaki trabzan sayımı öncelikle bir 4'e çıkarayım arkadaşlar. Bakın 4 adet ikili trabzanımızı yaptık. Ardından bir adet zincir çekin. İpinizi sıkın arkadaşlar ve ipinizi şöyle gizleyebileceğiniz kadar bir miktar bırakıp kesin. Şimdi burayı ben ipleri gizlemeyi sonraya bırakacağım. Çünkü önce bir size şurayı bir göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Ardından bakın benim ipimin kaldığı nokta burası. Buradan bir üst sıraya çıkmıştım. Bakın hemen ilk benim kaydırma yapmış olduğum boşluk burası. Hemen buraya bir adet sık iğne yapıyorum. Ardından bir sonrakine geçiyorum. Sık iğne yapıyorum. Ardından bir sonrakine geçip sık iğne yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bu şekilde sık iğnelerinizi devam ettirin. Ta ki bakın kulağı yapmak için. Şimdi bakın arkadaşlar. 4 adet ikili trabzan yaptığım boşluktan bakın hemen bir öncekine de yine sık iğnemi yaptım. Şimdi arkadaşlar bakın kulağın etrafından dolaşacağız yine sık iğne yaparak. Şimdi bakın biz kulağı şu şekilde göstereyim size. 4 adet ikili trabzan yapmıştık. Bakın her birinin tepe noktası burada. Bakın 1, 2, 3, 4. Şimdi benim burada 4 tane tepe noktam var. Yalnız bu tepe noktalarına sık iğne yapmadan önce kasma yapmaması, şöyle bir yuvarlak şekil alması için bakın önce birinci ikili trabzanımın şu şekilde bakın orta noktasına tığımı geçiriyorum. Bir adet ilmek alıp yine sık iğnemi yapıyorum. Ardından şimdi arkadaşlar bakın birinci ve dördüncü trabzanların tepelerine ikişer adet sık iğne yapacağız. Aradaki 2 taneye birer tane sık iğne yapacağız.
Bakın hemen ilk trabzanımın tepe boşluğuna giriyorum ve buraya 2 adet ikili trabzanımı yapıyorum. Ardından bakın ikinciye ve üçüncüye birer adet yapacağız demiştik. Bakın ikinciye bir tane yapıyorum. Ardından üçüncüye geçiyorum. Yine bir tane yapıyorum. Dördüncüye geldik arkadaşlar. Bakın dördüncüye de 2 tane yapıyorum. Birinciye ve dördüncüye ikişer adet sık iğnemi yaptım. Şimdi aşağı inerken burada yaptığımızın aynısını yapacağız arkadaşlar. Bakın trabzanımızın şöyle şurada tığımızı geçirebileceğimiz bir orta noktasına tığımızı geçirip bir adet ilmek alıp buraya da bir sık iğne yapacağız. Bakın şöyle tığınızı geçirebildiğiniz uygun bir yer bulun arkadaşlar. Şöyle mesela şuradan geçirebilecek miyiz? Burası çok sert olmuş. Şöyle yapalım bakalım arkadaşlar. Evet. Bakın buradan bir adet ilmek aldım. Sık iğne yaptım. Ardından bakın arkadaşlar trabzan yaptığım boşluğa değil bakın bir sonraki boşluğa geçeceğim. Hemen bir sonraki boşluğa geçtim. Bakın buraya da bir adet sık iğnemi yaptım. Bakın birinci kulağı bu şekilde tamamladık. Hemen devam ediyoruz. Arkadaşlar bu sıraya komple sıra sonuna kadar sık iğne yapacağız. Hemen ikinci kulağı da birlikte yapalım. Ardından başladığımız noktaya kadar sizin tamamlamanızı isteyeceğim. Bakın hemen ikinci kulağı da şöyle bir göstereyim size. Bakın arada bizim 10 adet trabzanımız vardı atladığımız. Hemen bu 10 adet trabzanın da yine bakın tepe boşluklarına girerek sık iğnelerimizi yapıyoruz. Bakın 4 adet trabzan yaptığım boşluktan hemen bir önceki boşluktayım. Hemen buraya da bir adet sık iğne yapıyorum. Ardından bakın ne yapmıştık? 4 adet trabzanımın tepe noktası, birinciye ve dördüncüye ikişer adet sık iğne yapacağım şimdi. Ama öncesinde bakın birinci trabzanımın şöyle bir ortasından bir yerden geçeyim ki kasma yapmasın. Hemen önce buraya bir sık iğnemi yapayım. Ardından bakın birinci trabzanın tepe boşluğuna giriyorum. Buraya 2 adet sık iğne yapıyorum. Bakın bu ikinci. Ardından ne dedik arkadaşlar? İkinciye ve üçüncüye birer adet sık iğne dedik. Bakın birer adet sık iğnemi yaptım. Hemen dördüncüye geçiyorum. Dördüncüye de 2 adet sık iğnemi yapıyorum. Birinciye ve dördüncüye 2 adet sık iğnelerimizi yaptık. Şimdi hemen önce burada ne yaptıysak aynısını yapacağız. Önce trabzanın şöyle bir orta noktasına bir geçelim. Tığımızı geçirelim. Buradan bir ilmek alıp bir sık iğnemizi yapalım. Ardından bakın 4 adet trabzan yaptığım boşluktan sonraki boşluğa geçiyorum. Hemen buraya da bir adet sık iğnemi yapıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar bu şekilde devam edelim. İsterseniz yine birlikte bitirelim. Zaten çok az kaldı. Bakın hemen birlikte bu sık iğneleri tamamlayalım. Başladığımız nokta şurası zaten arkadaşlar belli oluyor. Hemen birlikte bakın bu sırayı tamamlayalım. Bakın son sık iğnemi de yaptım. Şimdi arkadaşlar ipimi bir miktar uzun tutuyorum. Şöyle 5-6 santim kadar. Ardından bakın kesiyorum. Şimdi bakın kestikten sonra ince bir tığ alın. Bakın. Bu arada arkadaşlar herhangi bir zincir kesmeden kestim. Direkt sık iğnemi yaptım ve kestim. Bakın hemen şuradaki birinci zinciri atlayın. İkinci zincirin içerisine bakın şöyle bakın birinci zincirim bu. İkinci zincirin altından bakın şöyle tığınızı geçirin. Tersten geçiriyorum. Arkadan öne doğru geçiriyorum. Hemen ipimi bakın bu noktadan çekiyorum. Ardından bakın ipimin gelmiş olduğu zincir burası. Buradaki bakın başak deseninin içerisinden geliyor. Şimdi bu ipi de yine bu başak deseninin içerisinden geçirip bir zincir oluşturmam lazım. Onun için bakın tığımı bu zincirin altından geçiriyorum. Ve bu defa bu ipi yukarıdan bu şekilde aşağıya doğru çekiyorum. Bakın bir zincir oluşturduk. Tertemiz bir zincir oluştu. Tabii ki bunu bu şekilde bırakmıyoruz. Önce şöyle bir miktar bir aşağıya çekeyim. Bu sökülür arkadaşlar bu şekilde bırakırsanız. Şöyle biraz aşağıya çekelim. Öncelikle şöyle kasmadan. Bakın hemen şöyle bir noktadan tığımı geçiriyorum.
Bu iple bir adet bakın ilmek oluşturuyorum. Ardından bakın bu oluşturduğum ilmeğe bir adet zincir çekerek bu ipimi burada kilitliyorum. İyice sıkın bu zinciri bu aşamada. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Hemen size isterseniz bir zincirimi de göstereyim. Bakın. Şurada bakın tertemiz bir bitiş gerçekleştirdik. Şimdi arkadaşlar bakın kaplanın ağız bölümünü de ben yapıp tamamladım. Şimdi hemen kısaca bunun yapılışını anlatacağım size. Şimdi bakın arkadaşlar sihirli halka oluşturun. Ardından sihirli halkanızın içerisine 10 adet tekli trabzan yapıyorsunuz. İkinci sıraya geçtiğinizde her tekli trabzanın tepe noktasına 2 defa batarak bu sıranın sonunda 20 adet tekli trabzan elde etmiş oluyorsunuz. Ardından bir zincir, önce sıranızı birleştirin tabii ki. Ardından bir zincir çekerek ipinizi uzunca tutup kesin. Şimdi ipinizi de diğer parçayla birleştirmek için uzun tutun diyorum arkadaşlar. Yalnız hemen birleştirmenizi yapmayın. Şimdi bakın. Siyah ipinizi alın, arkasına düğümleyin. Şu sihirli halkanın orta noktasından çıkarın. Ardından bakın bir tane çıktıktan sonra ortadan çıktıktan sonra arkadaşlar bir tane daha doğrusu bir sıra diyeyim size. Bir sıranın hemen üzerindeki noktadan girdim, ipimi geçirdim. Ardından arkadaşlar bakın şu noktadan çıkardım, üzerinden atladım, buradan geçtim. Aynı yeri bir kere daha dolandım. Ardından bakın burnu tamamladım. Şimdi burnu tamamladıktan sonra arkadaşlar isterseniz hemen dikin, isterseniz bu noktaları yaptıktan sonra dikin. Hiçbir şey değişmez. Şimdi bakın gözleri tamamen düğüm tekniğiyle yaptım yine. Bu gözlerin yapılışı ile ilgili part 2'de aslan ve ahtapot yaptığım video var. Oradan bakabilirsiniz. Ardından arkadaşlar bakın şöyle göz kararı 2 adet. Yani mesela ben birinciyi kulağın hemen altından getirdim. Bakın birinciyi hemen kulağın altından getirmişim. Ardından bir sonraki trabzanın üzerinden bakın şöyle bir tane daha getirmişim tam paralel olarak. Sonra arkadaşlar bakın ipimi hiçbir şekilde kesmedim, siyah ipimi. Hep devam edip durdum. Bakın ardından şuradan 2 trabzan, daha doğrusu 2 trabzan değil de arkadaşlar bir sık iğne bir trabzan boyu kadar atlamışım. Ardından iki yana da sadece böyle bir sık iğne bir de yarım trabzan boyu kadar yapmışım. Tabii sizler bunların uzunluğunu ya da aradaki mesafeyi ya da sayısını kendi tercihinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar kaplanımız da bu şekildeydi. Penguen figürümüzle devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın bunun için önce bir adet sihirli halka yaptım. Sihirli halkanın içerisine 12 adet ikili trabzan yaptım. Şimdi ikinci sıraya geçtiğimiz zaman arkadaşlar birinci sırada yaptığınız ikili trabzanların her birinin tepe noktasına ikişer tane ikili trabzan yapıyorsunuz. Dolayısıyla bakın ikinci sıranın sonunda toplam 24 adet ikili trabzan elde etmiş oluyorsunuz. Bakın ardından 3. sıraya geçeceğiz ve bu sıradan itibaren artık pengueni kurmaya başlayacağız. Bakın hemen 2 adet zincir çekin. Ve kaydırma yapmış olduğunuz aynı yere bakın bir adet ikili trabzan yapın. Ardından arkadaşlar bakın bir sonrakine geçin. Bir sonrakine 2 adet ikili trabzan yapın. Ardından arkadaşlar bakın bir sonrakine 1 adet ikili trabzan yapın. Bir sonrakine 2 adet ikili trabzan yapın. Şöyle bir daha yapayım arkadaşlar. Evet, ikinciyi de yaptık. Şimdi tekrar bir sonrakine geçiyorum. Buraya yine 1 adet ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine geçeceğim arkadaşlar. Bakın aynı boşluğun içerisine önce 1 adet ikili trabzan yapacağım. Ardından 1 adet çakma trabzan yapacağım. Yani tekli trabzan yapacağım. Şimdi bir sonrakine geçeceğim. Bir sonrakine yine 1 adet tekli trabzan yapıyoruz. Bir sonrakine 2 adet tekli trabzan yapıyoruz. Bakın 1, aynı yere ikinci tekli trabzanım.
Şimdi bir sonrakine geçeceğiz arkadaşlar. Bu defa bir sonraki boşluğa 5 adet ikili trabzan yapacağız. Bakın 1, 2, şöyle ipim takıldı arkadaşlar. 3, 4 ve 5. 5 adet ikili trabzanımızı bakın aynı boşluğa yaptık. Ardından bakın. Sıradaki boşluğu atlıyorsunuz arkadaşlar. Bir diğerine geçiyorsunuz ve buraya bir adet sık iğne yapıyorsunuz. Şimdi sonraki boşluğu yine atlıyorsunuz. Bir sonrakine yeniden 5 adet ikili trabzan yapıyorsunuz. Bakın 1, 2, aynı boşluğa arkadaşlar. Toplam 5 tane. 3, 4 ve 5. Şimdi ardından bakın. Bir sonrakine 2 adet yine tekli trabzan yapacağız. Bakın 1, 2. Bir sonrakine 1 adet tekli trabzan yapacağız. Bir sonrakine arkadaşlar 1 adet tekli trabzan, yine aynı boşluğa bu defa 1 adet ikili trabzan yapacağız. Yani bu taraftan gelirken ne yaptıysak şimdi tam tersini yapıyoruz arkadaşlar. Bakın 1 adet tekli, 1 adet ikili trabzanımızı yaptık. Şimdi sıra sonuna kadar arkadaşlar ilk boşluğa önce 1 adet ikili trabzanınızı yapın. Ardından bir sonraki boşluğa 2 adet ikili trabzanınızı yapın. Bir tek bir çift şeklinde devam edeceğiz. Bakın sonrakine bir tek, sonrakine 1 adet 2 adet ikili trabzan. Bakın sonrakine yine tek, sonrakine yine çift şeklinde bakın sıra sonuna kadar gideceğiz. En son tek yaptık. Bir saniye bakayım bir. Çift, tek. Evet, sırada çift yapacağız. Bir sonrakine bakın. Tek yapıyorum. Bir sonrakine bakın çift yaparak sırayı bitireceğim. Ardından arkadaşlar bakın ilk ikili trabzanınızın şurada başlangıçta yaptığınız trabzanın şu şekilde tepe boşluğuna batın. Bir adet ilmek alın. Aldığınız ilmeği tığınızdaki ilmekten kaydırın. Ardından bir zincir çekerek ipinizi kesin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar siyah ipimize geçeceğiz. Ama önce batacağınız noktaları göstereyim size. Bakın şimdiye kadar biz hep trabzanların şu şekilde tepe boşluklarına battık. Bakın şu şekilde tepe boşluklara battık. Ama bu defa bu tepe boşluklara komple batmayacağız arkadaşlar. Bakın şöyle çevirdiğiniz zaman şu üstlerde bakın başak görünümlü zincirler var. Bu zincirin ortasından geçeceğiz. Bakın şu arkadaki ipi alacağız. Ama bu ipin altında bakın bir de bir ip daha var arkadaşlar. Bu iki ipe birlikte batarak artık trabzanlarımızı ya da sık iğnelerimizi yapacağız. Şimdi bakın ilk batacağınız nokta arkadaşlar bir önceki sırada yukarı çıkmak için aynı zamanda bakın şurası birleştirme yaptığımız nokta. Burada bir adet zincirle biz bir üst sıraya çıkmıştık. Bakın bunun yanında hemen bir ikili trabzan var. Bu ikili trabzanın şuradaki tepe boşluğuna batacağız. Tığımızı devam ettireceğiz. Bakın altındaki ipi de alacağız. İlk batacağımız nokta burası. Bakın hemen siyah ipimizle bir adet ilmek oluşturalım. Bakın ilmeğim tığımda bekliyor. Şimdi göstermiş olduğum noktaya arkadaşlar tığınızı geçirip bir adet ilmek alın. Ardından tığınızda bekleyen ipten kaydırın. Bakın arkadaşlar bu ilk boşluğumuz.
Şimdi ikinci boşluğumuza yine aynı şekilde bakın başak deseninin ortasından girip arka kanadını alıyorum. Bir de altındaki ipi de alıyorum. Bakın buraya girdim, bir adet ilmek aldım ve bir adet sık iğne yaptım. Bu ikinci boşluğumuzdu. Bakın bir sonrakine geçtim. Yine bir adet sık iğne yaptım. Ardından bir sonrakine geçip 2 adet sık iğne yapacağım aynı boşluğa. Bakın bu 1, bu 2. Ardından bir sonrakine geçiyorum. Buraya bir adet sık iğne yapıyorum. Ardından bakın tığımın üzerine ip alıyorum. Bir sonrakine geçip buraya bir adet tekli yani çakma trabzan yapıyorum. Pardon, ipi iyi alamamışım. Evet. Bakın buraya bir adet tekli trabzan yapacağım. 3 ipimi aynı anda çekerek tekli trabzanımı yapıyorum. Ardından arkadaşlar sonraki boşluğa geçeceğiz. Buraya 2 adet tekli trabzan yapacağız. Bakın bu 1. Aynı boşluğa ikinci tekli trabzanım. Ardından arkadaşlar bir sonraki boşluğa bir adet tekli trabzan yapacağız. Yani çakma trabzan aynı şey arkadaşlar. Bir sonrakine geçeceğiz. Bir adet ikili trabzan yapacağız. Bakın tığımın üzerine ip aldım ve bir sonraki boşluğa geçtim. Bakın ikili trabzanımı yaptım. Bir sonrakine arkadaşlar bakın yine tığımın üzerine ip aldım. Bu defa 2 adet ikili trabzan yapacağım. Bakın 1, 2. Bir sonrakine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine yine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın arkadaşlar bu arada şu aynı boşluğa 5 adet ikili trabzan yapmıştık. Bu bölüme geldik. En son bir adet ikili trabzan yapmıştım. Şimdi buraya bir adet tekli trabzan yapıyorum. Bakın bir adet tekli trabzanımı yaptım. Bir sonrakine yeniden bir adet tekli trabzan yapıyorum. Bir sonrakine bakın bu 5 adet ikili trabzanın en ortasındaki ikili trabzandayım şu an. Bakın buraya 2 adet ikili trabzan yapıyorum. 1, tekrar tığımın üzerine ip aldım. 2. Bir sonrakine arkadaşlar bir adet tekli trabzan yapıyorum. Bir sonrakine bir adet ikili trabzan yapıyorum. Bakın. Şöyle tığımı geçiremedim arkadaşlar. Evet. Birinci ikili trabzanım. Hemen aynı boşluğa ikinci ikili trabzanımı yaptım. Şimdi bir sonrakine bir adet ikili trabzan yapıyorum. Şöyle yerini net göreyim arkadaşlar. Pardon bir saniye. Şurada bir tane atlamışım arkadaşlar. Evet bakın. Bir sonraki şurası. Şuraya. Evet, bir adet ikili trabzanımızı çok affedersiniz arkadaşlar yaptım. Bakın bir sonrakine geçiyorum arkadaşlar. Yine bir adet daha ikili trabzan yapıyorum. Şurada arkaya iyi batamadım arkadaşlar. Şöyle alayım. Evet. Bir adet daha ikili trabzanımızı yaptık. Bakın diğer
oyuntuya geldik arkadaşlar. Ya oyuntu derken yine aynı boşluğa 5 adet ikili trabzan yapmış olduğumuz boşluğa geldik. Bakın buraya bir adet çakma trabzan yapıyorum. Bir saniye arkadaşlar, bir önce net göreyim. Evet, bir adet çakma trabzan yapıyorum. Ardından bakın en ortadakine geldim arkadaşlar. Bir sonrakine 2 adet çakma trabzan yapıyorum. 1, 2. Şimdi arkadaşlar sıradaki iki boşluğa yine birer adet tekli trabzanlarımızı, yani çakma trabzanlarımızı yapalım. Bakın bir adet tekli trabzanımı yaptım. Bir sonraki boşluğa geçtim. Buna da yine tekli trabzanımı yaptım. Şöyle ipimi bir miktar genişleteyim arkadaşlar. Evet. Şimdi bakın sonrakine bir adet ikili trabzan yapıyorum. Sonrakine yine bir adet ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine çok affedersiniz arkadaşlar, bir sonrakine 2 adet ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu bir. Bu arada notlarımdan bakmaya çalışıyorum. Çünkü bunları ezbere akılda tutmak gerçekten çok meşakkatli. Bakın ardından bir adet ikili trabzan daha yapacağız bir sonrakine. Bir sonrakine geçtik. Bir adet ikili trabzan yaptık. Ardından arkadaşlar bir sonrakine geçiyoruz. Bir adet tekli trabzan yapıyoruz. Ardından arkadaşlar bir sonrakine 2 adet tekli trabzan yapıyoruz. Bakın 1, 2. Bir sonrakine arkadaşlar bir adet tekli trabzan yapıyoruz. Bir sonrakine bir adet sık iğne yapıyoruz. Bir sonrakine 2 adet sık iğne yapıyoruz. Bakın 1, 2. Bir sonrakine bir adet sık iğne. Bir sonrakine yine bir adet sık iğne. Ve sonuncuya bir adet kaydırma yapıyoruz. Yani buraya ne şekilde başladıysak arkadaşlar yine aynı şekilde bitirmiş oluyoruz. Bakın şöyle bir göstereyim size. Siyah iple çalışırken en son hatırlarsanız son boşluğumuza bir adet kaydırma yapmıştık. Bu kaydırmayı yaptıktan sonra arkadaşlar bir adet zincirinizi çekin. Ardından bakın şöyle ipinizi gizleyebileceğiniz kadar bir miktar bırakın ve ipinizi kesin. Şimdi bu göz bölümü için ise arkadaşlar bakın tamamen düğüm tekniğiyle yapılmış 2 adet göz var burada. Şimdi bunu size tekrar göstermeyeceğim. Part 2'de kedi ve ahtapot figürlerinin yapımında ve diğer partlarda da yine bunu anlattım ama özellikle kolay bulmanız açısından diyorum. Part 2'de kedi ve ahtapot figürlerinin yapımında bu göz tekniğini anlattım. Bilmeyen arkadaşlar yahut hatırlamayan arkadaşlar oradan bakabilirler. Bakın son olarak penguenin burnunu yapalım arkadaşlar. Bakın bunun için sarı ipimi alıyorum. Ve bir adet bakın şu şekilde kilit zincir oluşturuyorum. Ardından bakın 4 adet zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4. Şimdi arkadaşlar 3 zincirimi atlayıp bakın en baştaki zincirime, en başta ilk çektiğim zincirime giriyorum ve bakın bir adet ikili trabzan yapacağım. Bakın tığımın üzerine önceden ip aldım. Tığımın üzerindeki 3 adet ilmeği önce ilk 2 ilmek sonra son 2 ilmek şeklinde çekerek ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi buraya bakın 2 adet daha ikili trabzan yapacağız.
Başta çekmiş olduğumuz, baştaki bırakmış olduğumuz 3 adet zincirle birlikte burada toplam 4 adet 2 de trabzan olmuş olacak. Şimdi bakın en son bir adet zincirinizi çekin. Ardından şöyle ipinizi az bir miktar bırakın ve ardından bakın ipinizi kesin. Şimdi bakın arkadaşlar, bu penguenin burnunu oluşturacak. Şu sivri ucu alt tarafa getirecek şekilde yerleştirin. Ama bakın öncesinde ipi şöyle bir gizleyin öncelikle. İpimizi bir gizleyelim. İsterseniz bu aşamada ipinizi biraz uzun tutup dikme amaçlı da kullanabilirsiniz. Bakın şu şekilde ipimizi gizleyelim. Dilerseniz bu iki ipi birbirine bağlayabilirsiniz. Ardından kesebilirsiniz artan kısmı. Bakın çok sıkmayın. Ben biraz fazla sıktım şu an. Üçgen şeklini bozdum. Hemen açıyorum arkadaşlar burayı. Şöyle bir hemen açayım da arkadaşlar. Evet bakın. Şimdi arkadaşlar bakın bu burnu pengueninize, şurayı da yine bir düzelteyim. Üçgen formunu bozduk çünkü biraz. Evet. Bakın üçgen kısmı alta gelecek şekilde bakın şu şekilde tam şu başlangıçtaki sihirli halkanızın ortasına gelecek şekilde dikebilirsiniz. Bakın şu şekilde olacak. Penguenimizin son hali bu arkadaşlar.